bana be so tla ke mma go beribedile ga ke tla ka nteka mona hona le mofuta wa koloi e ke o boneng go pela ngwane no matso a le gale monna wa tleile ha se a ka wena wa ikwang kae ka ontso ya ha go buika ya ha seno palo sena wa sebo ha se sa mofuta o wa koloi ya twa mo hela o sa ikwang ka mmeke no ya ke le bona ke hela ha ke buika koloi ya ha le se ma sa se o bontsha ga ha se motho ya tsebang koloi modimo ke motho ya nang le talent ha o bopa ka twa o harela dihogo tsena fela gore ha o tsamaya mono o bona lo ga wona motsamao wa se wa koloi a ja o fa movement o tsena e o dutse o futuane ka ga koloi re tla o bana ne movement o motle o modimo a o entse ha o la o iphutuantse ka koloi matsoana ke a motho ya senang tšhelete ke sebile moopo wa go na le moopo o bonang o na kwa di-congratulation fela wa gae ko o opela ba a tleileng matsogo ga se motho ya nang le tšhelete ya itogo ya botse kore ga ke kala kere matlo ke a e bona jale ga o siaine ya wena ga ana taba o ntse bona go gato lena ke legato la modimo ga lena di-benefits tsa letho ga fela ke morata ke legato le pheo o e kgona jwang maneso nna le kore monna a senang tšhelete ga kena ka tung ke ukwe ke hwama e kare ke swa bohatso monna a senang tšhelete ngwaneso ke go le a ntshwara fela ye e kare ke tshwara pogo mmele ona wa ka wa babasela ntlo ena e ya lonetse go le motlang ke thabileng ke reng ke be le gomeng senyanang ke mohake ga ke mosika gore nako a ntshwara e kare ke hagelwa ke noa e le gale ga e yo ntho e jwalo monna ke ntho e tlameileng e le tšhelete oti go opa alala monate wa mona bana beso le ga helambasa ha modimo wa ka ausi high five wa tshwarwa high five ngwaneso high five yes wena ja ke tshwere madi a bogena modimo tsiatsi tsotlhe le matlhoko ke di golela ke tswile mathateng ao le ntsebang kao ga se lwa le batho ba ntsheya ba mpona ke le ntho a o pota modimo ke tswile di salelane le wena sese wow basadi ka seke ka ikutlwa ke le onate ka ba ka ikutlwa ke felelwa ke mantswe ke onate ngwana tuwet wa mona ga na jwale letsa ga tsolo le ebe le mathata ke ona le ntse le kolotsa e ka ba o bolela sekgoa se ntho a malapa o ke o bona ke o shebi ntse ka nna ba o kene kolo sena seo batho ba neng ba utlwa sekgoa ka Sesotho letsatsing lena re tlo bua ka febe re tlo bua ka ebe go ntse ipuelwa Sesotho go fitlhelela piwatese go na le batho ba re ferueng motho wa mmona go na le bana ba o bonang gore bona ntse a le ka o etsa fika utu o etsala jwang mo le mefuta yohle gona jale o na le ke tshabang le mošaba matlong wa bona o ntšhaba ka matlho a nkgalemela go etsagala jwang ke masekedianga a na ntsa bua ke mosadi hela mmona abuti re tlo tsheya ko uretse go tlo tsheuwa mona nna boeletsi ba ka tloa ke fete wena nna boeletsi ba ka kore o tsheya o sana le meno gobane nako tsa disene diana go na le nako o tlo tsheya ka free mode
abuti basadi ka thaba ka utlwa ga ba go tlenyana bo jale mosadi jenwa ga nkebe ka sama o keke wa sama o le mo o makuberu ba ya ke o sala morago hela o maka territory na manana no bana ka ja tsibana go bona go sale hai bona bala o imetse o ntso e ka ba basadi nne di ya kae bo makuberu ba to pota mo o ntso thing hantle ke mofuta ona o re feriwe mathe ya go le ke bana ba ditshego o le kile bo ke a tseba ile ringa tsa Sesotho ya o tsa Sekgowa ba ntso theleleto o fihlella o tla jala mathata a wa ke o sheba ha se o nka kgona ngwaneso o go ikutlela o ntso le jwalo ka honong hona le ntho tse re imelang re le batho ha se ntho ke tlo go hona le mathata o motho o ke ngwa kgona mathata o ke phela le monna a senang tšhelete ke tlo mo etsa lwa nna ngwaneso ke tlo mo etsa lwa monna a senang tšhelete nka banka yes tsatsing la ka jeno re kopa hore ka shoe e be le tshwao leo ka lona o ipolellang hore ka nako engwe o tlameile o tshe mathata ka nako engwe mathata o kwaetse lebaka la o ikutlwisa monate wa le modimo ka nako engwe a ka tla o blessa ka ona mathata e tlile e le blessing ha o time tšhelete a thu o tima tšhelete jalo o timela tlhonolo wa o tlwa ke ona a tlile a o tlhonolo fa bona a le kgaya ka nako eno ga o e bone le sefatlheo mona a e seng a ntime tšhelete ba bangwe ba sentse ba dumela ke o shebile ga o dumela tšhelete is the source of all evil tela ha o so be le yona o tseba ngo tšhelete ke mathata ke mohlodi wa mathata o so be le tšhelete nna le se bala tlatla mpotela ka gore tšhelete ke mohlodi wa moya wa ditshila e senya motho e etsang kgawanang le nna ga le ntse le di bua le be se lempelela ka thoko bana beso ke a e tlhokane nna monna ka o nankgatle ka sebopego sa seemo fela ka re yes enwa ke o na rafuile a tshabile lefatshe a le molelele ka re ya ke tsamaya le ena ga the modimo ga go kwa e komeng e na le lefaufau le mona mme jala a bile a kokomoile lethekeng mona ke go ebile o na le sethunya yes a the o kokomoa gona o ke nanang ke sethunya ke fetolang tapene ga ke so kwate ga kae nna ke ne se ke kene ka ga lenyalo ene a se nna fela a discover ka ntho e negative ka ga lenyalo a seke ke gona ka fela seo tsena tsa hao di na le experience di a belaise di a bontsha gore o bua nnete o discovera mathata a fapaneng se se re itse para mme re se re itse I do e be le gona gore eu fela ngwa tlafuna ha go betse fela mbona moleko ona wa monna wala tseba monna ha ile a o tena motsheare bosigo ke gona o ka ukwa ke gona o tlo di bona tsotlhe o ka tloa ukwa o tena le ga o hema fela wa hema wa nhemela wa kwaelelle kwana o ka tloa bona a tsamaya ko go mmone a tsamaya jale a sa tena e ba o moshebile go bona o di mo bona o ntse go shepe o na le ele reng a tsamaya bontse go because a le dinthwananthwana shebile a butiao mme o dinthwananthwana ka sekotlong ka mona ka gola le motho ena ha e bodutu ha boge ya fela o tsamaisa menwana
o tsamaisa ka slow motion no wala monna o tlammana gore ke ntho e tena mohla o find out ileng ga ona ntho e lekang jalo ka monna ga o qeta go find out elang wena o etse bana wang kgalemela o bua difeng motho wa mmona a tlile reconciliation bona ba ntse ba lokisa taba le motho a ya re hei ha ke re eso mane bonyane re ke lo clear moya ba tswa tabeng tse thata go find out ya gona basadi ya se ga re ntho tse tshwarelang le o tseba ka ga okay it's fine le ka re ka buisana taba o bebe so e fedile o bebe so re petile ha o sana taba ena e fedile nna ke tseba ona find out le bosibu ke ntho tsa mofuta ofeng wa tsaya ka tla bosibu ha ya bathroom mo la o dula fatso na go ka tang o dula fatso be lona o na le ntho e tsang sense o bo monna yo ke mo tshwaretse like that Belana o kopanyang ditotso hele wa tsaya motlambo monna yo a lonchita ke nna ba moaine go tlaila le motle mosading eo ka empe ya enwenteng hele una jile mohlamono dijo tse pheuweng ke nna energy ya o fera ya mosadi ya una nka dijo tse pheuweng ke nna hele wow ha o fitla wa motsitsinya re tloka o bua ke kopa re bua le ntho re tlamehang go e lokisa re kala fatshe bana beso hle re a leboga ke maemong a tjena re kalang go bona boleng ba Basotho ke batho ba nang le lerato ka tsela e kgethehileng ba bileng ba nang le kutlwelo bohloko ba bileng ba tsheetsa e lambausi go etsala jwang na beso ke le thabetse hle re thabile ke felletswe ke ditaba ke shatle e sa fellweng bana beso ke felletswe ke ditaba nkopeleng ke mago ya ditlere